Pertanyaan partamo. Bilai Tanjung jadi. Masuak. Apo sakik, Pak? Iko ah, dokter ah, sakik bakapanjangan se nyo. Raso sakik gigi wak raso yo, Dok. Ah, jam bara-jam bara so sakiknyo tibo tu, Pak? Jam 1, jam 2, jam 3, sakik mulai taraso. Jam 4, jam 5, jam 6, badan mulai mandamam. Jam 7, 8, 9, badan memang garanyam. Pukua 12, Pak, dan den cameh, amper den paneh. Oh, barati apak tu sakik gigi tu mah, Pak. Tapi sakik gigi kecek ambo. Anak bini ambo se tau lo nah, kalau di rumah ambo sakik gigi jak tadi. Baa pulo Pak Dokter tu gah. Ah, jadi, Pak, ako ubeknyo. 2 kali 2 ampek, 3 kali 3 sambilan, 4 kali 4 16. Kalau 8 kali 8, Pak? 64. Harus capek dan harus mandapek. Lah, jalan bakilek. Pasien salanjuiknyo. Yes, Sus. Hah? Mangong-hengong. Masuak. Iya, Sus. Apo nan sakik, Pak? Iko, Dok, ah, paruik ambo sakik bana, Dok. Apo nan mamakan tadi? Nan mamakan lai ndak ado doh, cuman ambo tadi makan jariang mantah. Ah, cubo lalok siko. Iyo, Dok. Ndak manungkuik doh, manilantang. Eh, manilantang, Dok. Iyo. Ndak suntik doh. Ndak. Bukak incek mato. Eh, baa kok mato awak nan bapareso, Dok? Lah jaleh paruik awak nan sakik, manga mato awak nan dokter gilik? Tu mangko ambo cek mato apak dulu. Mungkin mato apak tu nan sakik kali. Baa kok model itu dokter mangecek? Iyolah jaleh jariang mantah. Bamakan juo, kan mato apak nan rusak tu. Baa ado dokter nan berang ka ambo ko? Di ma ka berang? Jariang mantah nan apak sungkahan. Eh, iyolah, ndak jadi ambo barubek doh, ambo pulang lai. Atu, tu baa caro biaya ubek saketek ko? Ambo utang lu, bisuak ambo bayia. Woi, alah ya. Lagi pasien tu, Bang. Tu mangkonyo tu pasien tu dirahmati, model ayat-ayat model tu, doh. Oh, gitu dah. Betul, betul. Kalau sakit, Bang, ayat-ayat je. Tu, Bang, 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 Bang. Ini biasa sorang-sorang. Oh, Bang, Bang. Apa masih?